Liang Wirya. Polih ngayah, tumbén tiang polih ngayah. Sampun kalih warsa. Sampun ten polih masolah mabatang tangan. Né tumbén tiang prasida ngayah. Ini, aturang napa? Sané mangkin titiang nyat pada mamarekan riki ring jagat Medang Kemulan. Iring dané sesuunan titiang sané mapasihan inggih sugra. Mangdané titiang keni cakran wibawan Ida. Ida Sang Prabu Tandih Pati. Wéh, yang jago memel terus. Angob didik déwék titiang. Akéh penontoné. Aduh. Tiang ngelah nyama. Né madan I Ketut Kartala. Sing taén ané madan bangun semengan. Munyi sukman Ida ring para panjak. Né ngelah adi Kartala. Sing taén madan semengan ngaturang ayah tangkil ring dané. Tut! Tediang bayun ci, Tut. Oh. Mén ngayah, oh, nuksan. Ilu nunas wedang. Oh. Nah, beli dong. Goak, goék ditu antos, antos cang jani beli. Ah, wan tiang situ. Hidup memang sengsara. Semengan cai suku orang hidup ci sangsara. Aduh. Dia belasang, dia belasang iman ci, Tut. Ada tiwas, ada sugih. Mula saja né patut cara muji ci. Di guminé ada né madan tiwas, sugih, lacur. Nah, muji ci. Berasang, berasang, iban ci, Tut. anaké buka cai. Apa ingetang cang, Beli? Munné luih guminé trepti. Oh. Ring Ida Anaké Agung. Oké. So. Saja. Sing taén lempas ki panjak. Oh. Apa ané tunasa ki panjak kepica? Ya, kepica. Ci mara bangun begini gelang ci. Wéh. Ketiang bayun ci. Jelék cang to. Jelék cai to. Clélat, clélot. Clélat, clélot ngayah ci bangun ci tengai. Oh. Sebet, sebet, Beli Tut. Sing taén nengah sastra kéto, Beli. Oh, ayah tekané. Bikin to, omén ci ngigel ngakon sastra. Sastra. Ayu to kita cagak cumangkah lawan samanta jana. Sing dadi ngacak kéto. Mapan ikang jana samanta juga. Oh, wayah. Wayah. Omén ngigel wayang. Tawang to. Sing dadi nyacat-nyacat timpal. Sikutang sing ragané malu. Kéto. Mun kéngkénang cai kéto ngigel. To napang ada perbedaan, Beli. Perbedaan to iki. Oleh cang uling duli Beli cang ngerebek, betul. Aduh, cang. Woi. Beli. Dadi magejarang galangé. Beli. Woi, oh. Cang gedabak gedebuk, gedabak gedebuk. Satya Beli tekén Ida. Oh, to. Kurang ayah dini. Oh, satya. Tapi to anak rwa bhinéda. Rwa bhinéda. Oh, ada jelék, ada melah, ada gradag-grudug cara Beli, ada cang, ada clélat, clélot. Pang seimbang. Pang seimbang. Ada perbedaan itu indah. Da ja Beli ngajak cang. Mara jak dua né berbeda. Man, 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 man. Wih, di guminé tawang Beli. Di antar banjar di Désa Sulan gén lén. Uli tata basa, tata tingkah laku. Aliang cang contoh. Nah, aliang contoh, pang itu nani nuni. Ini. Sibak kauh. Sibak kauh. Dauh Sulan. Iya. Kéngkén nang di Kicak. Kéngkén. Sulan sih terkenal to. Oh. Dlodok. Oh, kéto Sulan. Oh, kéto Sulan. Oh. Yan di Kikian to lén. Oh. Kikian di Kikian. Di Kikian, oh, sampai apa? Kalau orang cang berbeda. Pang uning itu. Oh, pang uning. Aja. Yé. Mai sing malau. Oh. Sing ngerti. Oh. Sing ngerti, Bu. Artiang nang berbeda, kéngkénan. Tuh, bos sangkal. Emé, Déwa Ratu, sagrubug, do Kikian, do. Oh, nén kenjang kauh. Ada perbedaan. Ada perbedaan. Nén kauh. Kauh, nén bedik. Nyuang. Yé, apa nu ya, yo? Oh, udah nyuang kau. Cek ulang-ulang apa? Kéné mau beli sing tahan pesu, dong. Oh, mau beli, lo baru tahu. Tahu. Kelod, bén, lé. Kelod, ijo. Oh, kelod Sulan. Manuk. Kiki, kiki, tuh, kiki. Wéh, Yan. Gua kali suami, Yan. Sekan, ini rokoknya cepetan. Oh, itu manuk. Itu. Manuk. Bin kangin. Oh. Oh, nak nyatur désa né. Jani kangin. Kangin do joh ke di tanah kan. Woi, ditu dagang apa, Bek? Dagang apa, Bek? Apa sungsang? Wah, aja ngonyong apa apa di tangan. Ikan tuh, ikan tuh. Apa kali ya? Ah, apa? Oh, kata dagang apa? Di tangan. Bin kajo. Kajo. Oh, kajo nah di tiga lah. Joh, gitu. Joh, joh. Nah, iki, iki. Lén sempi né, ngengket di pegané. Anak apa? Anak bahasa logat tiga. Oh, lén sempi né, ngengket di pegané. Apa arti? Wah, né jeg jorok dogén. Wah. Héi, tiga tuh tiga. Oh, tiga kan? Adengang, adengang. Lén sampi né nyelangket di pagoané, bah. Jeg sing nawang. Anu di pura. Sami jorok kan wong orang perbedaan itu indah. Apa yang kita berbeda? Raos munyin naké. Nah, benar cara munyin di saat iraga dadi besik, dadi besik, mesikian. Bersatu. Mungkin kéweh tariané. Ya, jak kalau berombo bareng. Ya, kalau. Ya, kalau. Sejauh. Dia udah ngulah bareng orang. Clélot, clélot. Ngos-ngosan itu. Wéh, bersih kasarné né. Ulian kedabang kedubungé masih. Nah. Masih ulian cai ngajak beli. Oh, saja. Reret kadi bawaan itu anaknya tuh. Oh, saja beli. Ané jani gitu tuh. Nih. Beli tunian maosang Ida setata mayadnya. Ida ngamargiang ané madan panca yadnya. Déwa yadnya. Déwa yadnya. Resi yadnya. Resi yadnya. Ada masih sing salingsang, Beli. Apa to? Wéh, beli sing nawang. Saja mula beli sing nawang. Anaké agung dini di Medang Kemulan. Memang tuah anak Ida ngamargiang yadnya. Tapi ya menurut cang jeg sing seimbang asa. To mawinan jagaté jani di Medang Kemulan buka kéné sih kéto mah. Dadi mayadnya suwéné jumah yadnya to ada lima. Oh, gitu kan? Do déwa yadnya, resi yadnya, manusa yadnya, buta yadnya. Berarti Ida ngamargiang ané madan déwa yadnya tok. Sing dadi masih sing luung masih. Harus pang sami mamargi. Mamargi tanah menggah masih gin di sastra masih. Oh, iya, iya. Oh, pang wayah. Oh. Jani cai ngajak beli ini di Medang Kemulan. Medang Kemulan. Ngiring Ida. Anaké agung dini beli, jani ada ngiring. Titah dané sabda. Titah dané. Beli cang manggihin para patih kabéh wijayan ini di Medang Kemulan. Jani wénten bebaosan. Paseban agung. Paseban. Oh, gancangan pejalan. Alih, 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 para patih kabéh. Langsung mulihan beli ngajak cang.